Naimbag ang malom kada tayo amin kakabsat. Iti daytoy na San Juan Amisa, intay mandanggayan ti pagyaman ni JC de la Cruz ken ti pamilyana, ti Hortisuela family, ni Reynaldo tayo ken ti pamilyana, the Mr. and Mrs. Emma Marie Sumera, ni Ranian ken Liam Licodine, pagyaman the Nova Velasco Ramos ken J.R. Ramos and Ivana, kastamet ken ni Leo Pisa and Tessie Pisa, intay met garud ikarkararagan ti kararuan ni Arnulfo Velasco, Gloria, Alberto, Franklin, Marcelina, Vicente, Isidro, Carlos, Joel, Leonardo, Milagring, Marina, Rodolfo, Serviliano, Lilia, Luisa, Jerry Solano, Floyd Labador, Pilahia, Segundo, Bartola, Sabina, Maximo, Conrado, Conchita, Chofilo, Servil, Lilia, Angel and Sheila Fernandez, Manuel, Marcelo Sr., Visitasyon ken Marcelo Jr. Tumakdar tayo aming kakabsat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti may sa apanggap agdaydayaw tayo iti Dios, agyaman tayo kadagiti sagot, dagiti parabor inted na kada tayo, ti sagot ti pamilya, sagot ti panagkaykaysa, sagot ti maysa nagimo. Daydayawan tayo nga ti Dios kadagiti parabor na kada tayo. Bigbigan tayo, ti kaadana, iti sibay tayo. Tapno nga may kari tayo magirano, iti dahil pinasantan na misteryo. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida. Yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang naasi, kan managaya. Itinapakumbabaan natin, kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabaling amin. Ken kada kayong magkakabsat, tasya nakabasula, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayong magkakabsat, tay kakaasi dak kuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kristo mangasi ka. Kristo mangasi ka. Mangasi ka. Ako mangasi ka. Ako mangasi ka. Ako mangasi ka. Mangasi ka. When ako mangasi ka. Pumararag tayo. O Diyos, babanti pan na kairurumen ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaay mo kadita da kami amamati, maaddaan kami tinasantuan alagan tinakem. Rukatan na kam kadi iti panang tagabo ti basol kada kami, kat iragpat na kami kadag iti ragsak nga agnanayon. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo kat Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Tugaw tayo. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Imasideg ni Huda ken Jose ket sinunana. Pangaasin Apo tapalubusan na kuma nga agsao asiwawaya. Di na kuma kaunget. Natan-o ka akas iti mismo nga ari. Apo dinamag mo idi no adda ama, wenno kabsat mi alalaki. Insumbat mi nga datatang mi alakay, ken adda pay ading mi alalaki, anayanak idilakayen ni tatang mi. Natayen ti kabsat ti ading mi, ket isulaengen ti si bibiyag. Ay ayaten unay ni tatang na. Apo, imbagang idi kada kami nga idatagmiken ka ti ading mi. Ket kinunam kada kami, adi di kam agparangken ka no di mi kuyog ti inaudi a kabsat mi. Idi makasangpet kami iti ayan ni tatang mi, sinarit kami ken kuana ti imbagang. Iti saan na mabayag, imbaga na nga agsubli kami ditoy, tapno gumatang kami ti taraon. Imbaga mi ken kuana adi kami makaumay malaksid ni kuyog mi ti naudi a kabsat mi. Mabalin mi ti umay nulaket kumuyog kada kami ti inaudi. Kinuna ni tatang mi, amuyo adwalaeng ti anak mi ken ni Raquel nga asawa. Napukaw ti maysa kadakwada, ket nalabit ari ng rangkay dagiti narungsot nga animal, tadyak pay nakita aging gaita. Ita, mi panaw yumanen daytoy maysa ket no addadakes a mapagteng na, matayak itiladingit nga ipaayo ti kastoy a kinalakay ko. Saane na magawidan ni Jose ti riknana iti sangwanan dagiti agserserbigan kuana. Isut gapuna nga indilin na pumanaw da paylaen. Awan ti sabali akadwa na idin pakaamuna kadagiti kakabsat na ti kinasyasino na. Kasta unay ti pigsa ti sangit na ket nangyeg dagiti taga-Ehipsyo. Naipadamat daytoy ti palasyo. Kinuna ni Jose kadagiti kakabsat na. Siyak ni Jose, si bibiyag pay kadi ni tatang. Ngem kasta unay ti panagbuteng ken kuana dagiti kakabsat na, ket dida makasumba. Imbaga ni Jose kadakwada, nga umasidegda, ket imasidegda. Siyak ni Jose kabsat yu nga inlako yu, anayeg dito'y Ehipto. Ita, di kay mariribog wenno di yu pabasulen ti bagiyo, iti panangilako yu kanyak ditoy. Kinapudno na, ti Diyos tinangibaon kanyak ditoy nga umununa, ngem da kayo tapno may salakan ti biyagyo. Ti sao ti Apo.
Laglagi penyo dagiti nakakaskas daaw nga inaramid ti Apo. Idiiniyag ti Apo ti bisin iti daga, ket inikkat na amin ang makanda. Imbaon na ni Jose nga umuluna ngem isuda. Isu anay lako kas adipen. Kinawaran da dagiti sakana. Inikkanda iti landok akwalya iti tenged na. Agingga amatungpal ti impatuna. Pinaneknekan ti sao ti Apo analenteg ni Jose. Nagbaon nga rod ti ari ket pinawayawayaan na. Wen winayawayaan na ti agturay kadagiti nasyon. Insaad na amang mangaywan iti pagturayan na. Ket pinagturay na iti entero adaga. Dum tuyadi penmo adakenta dagiti sao amaka itetiam nanayo nabya. Alleluia, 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 alleluia. Adakenta dagiti sao amaka itetiam nanayo nabya. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na in kayo ikasabaday toy asidegan ti pagarian ti langit. Paimbagan nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agpukutel, paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo iti inawat yo, ngarod di kay pabayadan ti paayo. Di kay mangitugod iti kwarta, balitok man wenno pira, wenno gambang. Di kay mat mangitugot iti bayon, uray bado a pagsukatan, uray sapatos wenno sarukod, takarbengan ti mangmangged ti maikkan iti taraon na. No dumteng kayo iti maysa nga ili wenno baryo, bumirok kayo ti mayat nga umawat kada kayo. Magipagyan kayo kenkwana agingga ti papanaw yo iti dayta a lugar. No sumrek kayo iti maysa balay kunayo, Dios ti mangted ti talna kada kayo. No awaten da kayo dagiti akin balay, ibati yo ti inkablaaw yo atalna. No di da kayo awaten, ibabawi yo ti inkablaaw yo. Kastamat ano at dabalay wenno ili adinto umawat wenno dumngeg kada kayo. Panawan nyo ida ket pampagen nyo ti tapok kadagiti sa kayo. Ilaglagi nyo nga inton aldaw ti panangukom. Nalaglag ang to ti dosa nga ipalak ang ti Dios kadagiti tattao iti Sodoma ken Gomora ngem dagiti tattao iti dayta nga ili. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening, Apo. Good evening. Ayan na ti pasay partidos ti lipodini dito, Apo. Nga to naman ti ima na may samot. Ayan na ti Hortisuela. Taga Santa Lucia dato niya. Hortisuela ke Santa Lucia, lipodini. Ito'y una ito'y niya patikay. Imay ka lang nagtitipon dito ay niya na ganang bagkas niya. Imay ka lang nagtitipon dito ay. Nasaya pinak na kayo. Manong nga kapuuna ay manong nga henerasyon da ito ay. Basta amin.
Ngay apo dado kami pa ito kami nga Jela Andres di amang ko lang nga amang ko kininang ko Aurora kin Andres no da kam te yun at ado kami ang datayon amin ditoy sang pulo kang nga kakabsat 30-40 ka anak ka manong na ikamang manote apo kumarit kay payawanan na so nga di may sa nga baboy nga nasuro ka sa nga gasot ay mamin ano nga masimot kan yami nagado pa ila agyawid wala ka nasaya ako dapat nagtitipon ta kaya nagrigat na tayo agsasarap kayo nga di tayo agaam mo niya nga di tayo ay apong magaya anak mo magaya nagasidig magaya nakabagyan ka di mo alas akita ano sa tayo ang kikita no agda na tayo nagalas nagrigat nga kitaan nga sa tayo sa sarap nga kakabagyan no agda na tayo nawang pekasta enjoyin nyo di pa nagsisinara panagdadanggay lakas tamad ka na kayo nga bumarangay dahil ito ibanghelyo tayo naglatak imbang ni Apo Jesus kunanain kayo ikasabada ito asidegan ti pagarian ti Diyos kas ano nga maibagan nga asideg ti pagarian ti Diyos anya nagiday paimbagan nyo ti masakit anya ti sakit anya ti kalakaan nga makaalis sa sakit ubid nabayag na nga COVID din manutawaran jakay mo na COVID anya ti kalakaan nga makaalis sa sakit sakit tinakaw katalaga mo nakarkaro ng virus dito sa kintinakaw. Nakita ang laan, nag-post, parang magdagito, nakaargo pa ko na shock dagay ko nang nadabasan. Nagsakit ginakon mo. Nagdaras ang makaagas ni sakit tinakaw. Nakita ang lagi, matang ti sapatos na nabakbakat ng sapatos mo. Ay niya pagsasakat ang tinakon mo. Ngayon nga ti kalakaan nga makaakar sakit ko na dahil sa sakit ti nagado tikong kunana dito baka di pampanunutan nyo ang sakit dagitay ko na stroke high blood kanya pa dagitay talaga mo yung formula ti high blood samit upgad taba equals high blood nya taba arak puya atake haan nagunag, imparsik mo, isaw-saw mo, dinakdakan, uric. Talaga anya na kitay, apit ibang panunutan tayo siguro, masakasakit nga kung kunada yung baon ni Apo Jesus kada tayo, at daag kukutal, ingkaagasan, tas lakan nyami, tinagriga mo kan nyami apapadi, imbaga ni Apo Jesus daytoy na mission kaslamod kada kami kaslamad dapan nakabalin min kadalaga da pagmisaak nga may isang baryon ko Apo patay mo man ta ulo magsakit ay bayad imam agsakit ti ulo apaya kaya mo maagasan won mamakawan ka manjak kaya nakarkaro mo di masa Apo sakit ti tumang ko iapros mo man Apo ko namlang dapan nakabalin ti ima ko hindi ko ang bigbigat ko na nato. Apo, sakit ti rusok mo, at rusok ko, aprusa man, ay mandya magkayata na, alangan mga iapros ko mata, rusok na ko dako saan. Maakyusak ti hanggang ustok ka kitaan nyo, malulog na kita ito. Naandi niya ka kunata, kala mo, di pati nga minang kala mo man nakabala. Di ba ka ti pampanunutan tayo masakit, nga ibagbaga na, dahi tayo na milagro, nga dahi tayo naatake kan sa kaumay. Nga dahil mo na saan, nya naganan, marigatan kan nga magnagapo ti arthritis mo, saka umay. Kano gaduma ko na, iti kapigpig saan, naglaing ka na agisupo, tatasa ka na stroke, saka may patulong kanya nga, Father, agasan na. Dida ka pa'y maanaway din ang okasyon. Tapos sana na-over tabta baka dakinan mo saka umay dumawat ti milagro kanya no kumano imburay mo kadagit ay kakaaruba ko na ngadaman lechon nyo anadan nyo ay apaw Diyos ko nagganas nga isaw sa tibok buong kin kamatis niya dati talagang uri ka lang agaruyot di ka
Hinday ta. Sa kanto pa'y laagyawid, kaapaw. Di kay anadang. Isuti ko na kamuyo ti na kay nga kasangsangpad. Sang kay bagat na dagitoy, makagurguram ni abalayan mo, regalwang ti lechon, makakin ko. Kanayunang ilits ko na. Nga ang mga ganyan. Kaalang ati sakit, kakabsat, dayta, atake, arthritis, inyaman, dagitay sakit tayo nga, nagado ti sakit na mabalin tayo nga agasan, nga uray, datay abismo, mabalin tayo nga agasan, anya dagitay. Umuna dayta sakit tinatong. No nagkamalin, apay nga pagsaksakitan pa ila tinatong mo. Mabalin mo matapakawanan. Tay ko na sa bagay, no si kati katatangsitan talaga, dahil inartapan da ka na minsan, si kati katatangsitan tipat-tiki, apay mo balin na yan mo. Nga balay ko ng sika. Agrangan-rangay ko na ng sika, nagatitindok at lakala aswang. Siyempre, nung natangsit ka namin, talaga narigat ti mamakawan, di ko na amoy na kasakit tinatong, bagbag ka kung laki, di nga dos-dosaon ka bagin nga awang mo maalam, amo ay adda maalam gayan, ti maalam sakit. Kaya mabalin tayo mga agasan na mismo, naglaka nga ibagam, anya na dyan, nagkamalin, pakawan mo. Nalpasan, ibata mo. Katikaro na nabagbag ka itong tiuray lang ay ang saysayang ka lang. Anya, pinagiti sakit nga mabalin tayo nga agasan, ura nagiti apostoles nga kung kunang tayo. Nagado, ti mabalin tayo nga agasan, nagado nga saksakit, agrara-ira, itidimong tayo. Alam na, dagkurat, ang taong mas asidag, baka mo nung maalisang ka mo dahil takurat na. Nang dahil sakit tinakong, may isa. Anya, pinagiti sakit. Dagita, sakit ti kinagamrod. Nga adag-agong di pusong sakit dayta. Dawaton kin ako Jesus, napakawanan na dalusan na. Iso nga ti kinagamrod ka sakit mo ka. Dapat nakarigrigat nga panunutan si kayo. No sino pa'y mo di addaan. Iso pa'y mo tina-ar-ari. Kit-kitaon na di kabsat na kakaasing agbanbanta ijay talo, pima, di pa'y makabrep ti baruman, rangyad amin kadakwa, intun sumangkot di adda porta na. Adadagang. Dagagdata. Gamro. Sorry to siya, tinakarigrigat mo, nga panunutan ka, dagiti pa agririri di kakasta ko, usually ka kakabagyan niya. Nagtagso, sakit dahil yan. Ano nasayat mo, legal mo, diya asim man. Diya man asim na mangitid. Anya na ganang, tigamrod ko na diya dagagong na, ti agas na asim. Nagda asim among nga ayatan panunutong ni kapsak mo. Kala ka na kami mata. Awang mo natawid mi nga dagay sa kunat na dagay kakaanak ka. Agbabasa kayo, apaya awang ti pagtatawidan kayo. At damo dagay sang nga ilgat, sang nga dakulap, ije nga nagbibingayon, idi na tayo daamang kininahan. Nagtutungtong kamay. Siyang kami nga ro. Numanulan ni square meter sa kam siyang, di at natakder kong nga dinay. Kakunap kanyada, napadi Baybay ang da kaibing-bingayan na yun. Apaya, matayak po mo ilaan. Kano gagduma, dere-day, agpanunot, kukwak kumaday dyan. Ay, sos, apo gamrot, mabalin nga agasan. Narikat. Ay, apo, laga, si kapuman, natay ka, adagam gamrot mo. Intun natay ka, umay na kita ang talungon mo, unya ti kunada, agsangit na ka, di ay, mana, kasi ka man. Anda ka kuman, nung nakunada ka, gunggunan. Dayta ka, kunada ka, sa dalapas ka. Dayta ka, nagungkunada, mabagkat mo di langit na ta, gungkunada, ito just pagpakawanan. Kanya ba, dagitay sakit nga agrara-ira, nga nakaad-ado, nga naantay ko mga rumbang nga aramidin, gamro, kinatangsit, dayta sakit tinakan. Anya pa, dagitay sakit tayo nga, agrara-ira, kunana ngamin dito'y maudi, paksyatin yung ti demonyo, kunana.
Awang maangat at demonyo to, hindi ka mo biro kayo na. Awang mo, rupa lang ata, so rupa lang ata, hindi mo dyan mo lusin mo, baka siyak mo. Nga awang ma ati demonyo kan niya kayo, kada tayo dakil, dan sa mo duduwang ibon naman nakita, kanya tayo na yan. Nga nagsara awang mo tikas jay, ngam nagagduma, at daag balbalay. Nga demonyo. At daday tay uray mo haan nagtrabaho, uray mo haan na nakarungom, at day parparipirit si demonyo. Paksyatin nyo kunana. Anya day jay. Kasi pangarigan, kung nakadagit agbas-basa nga ubing, nag-graduar na di kalman, nagmisa kami, amuyo ti demonyo. Na agbalin na di pamilya nga agiin na yan, nga ragsa, na di pamilya ka agsisin na ranay, na pudno da nga anya na ganan, agdaydayaw kini ako Diyos, agrigrigat di demonyo. Ngam ti kaya na ka di sa nga pamilya ka, balsam. Inauna ka, sikati inunaan, balsam. Sikat kitatang naturuturay ka. Sikat tinanang bumalos ka. No agwara dagi pamilya, dagi agasawa ko masulisok kumawara, agragragsa ti demonyo. Dagi di trabaho lang. Sakit day dyan, mabalin nga agasan. Padasin nyo, walang magyagasawa, nagsaya ti danggay da, makinisa da dua, nagsaya ti panagdanggay da, mariri na ti ayat ti daduma, naparaburan da, amuda nga iburay, naglinis di puso da, agliday ti demonyo. Ngam no mangrugin nga agriri di agasawa, mangrugin nga agwara, di pamilya, mangrugin nga agiinnabong da, dakikin na awatan, agragsakon. Isu ti kuna napaksyaten nyo, ti demonyo, kaya't nga sa uwan, sukatan nyo, ti ayat, ti haan nga panagkikin na awatan. No adda na tangsit, sukatan nyo, ti kinapakumbaba. Anya pinagiti sakit nga mabalin tayo nga agasan. Diyak ano maagasan pa. Da kayo man nga nagkapo di abroad no, masulbaryo dati no maagasan nyo pa iti sakit nga supot-supot. Kadako dagiti dadto mga kukumarik itan dagiti nagapuda ko maji funksyonan lumabas ta ayang ko. Nakita naman ni Father ko nang maawata ko na mo. Sa ore sa kada biyawi da mo. Da mo no magasan peti supot-supot samot. Ang supot-supot atan nag-level up styrofoam. Kallo ka tuon ko kani apong ko kani nanang. Natay mo ti apong nan ko kani apong duwata. Ay sos pamigat pangal daw pangrabiin naman. Inlak aman na amin. Diyan mo na maagasan. Labi ba ang talata din yung nasakitan? Agad inaawatan tayo dyan nga bana. Anya pa dagiti sakit itigi mo. Iso di jay. Haan lang nga di jay. Di jay relasyon. Nagiti agkakaaruba nga haanda nga makapagpinakawan. Mabaling nga agasan di jay. Mabaling nga agasan. Anya di supapak na di jay. Agpinakong babang. Aginawa. Nung napag-aryan, ay mga baaba ka tibimon yun, no? Nataka-arubang, ay ako mo pakawan. Teko na karoon nga, agraman amin nga bulong timangganan, agtin na kaya surar mo ko, basol na, yung kurwak na ayaw ko na itayam. Dagiti kang dayaw! Naangit nga karuba ko na, di ba nga wag medya ayaw may naangit, amuyo isa nga naangit. Oy! Haan mo, tinaangit, datay uray basit lang nga banak, kumarkari ta. Kala ko adraman taon ti asom, makakabasom. Dagita aso yung makarupa, ang napakaturaw. Naangit ko na daya. Kahit nga sa uwan, amoy ti tao nga naangit, sakit day ta. Kahit nga sa uwan, nap no, tigura dito yan, basit lang naman na yun, agput-putok. Kitaan nyo, diyan ang singkot niya, nakaanos ti damdam mo, diyan, mabayag, santo mapuno. Nung dete tao nga, basit lang nga bana, agput-putok, kaya naman sa nap mo, tigura, nap mo sakit tinakon, nap mo ti, anya na kinatangsit, isong adala basit na kita, agputokon. Isong ano kasi biyag mo kaya, ibagang ginako, Isus, kaagasan na, mabalin na agasan na dyan. Yung depende lang ta kanya tayo, dipindi lang sa kanya kayo. Kanya pwede ka imbaga na. Agasan nyo, isaksakit. Lata kaya yung masakit, ibagayong. Kanya pwede kita agra-era na sakit ito. Lata kita, na kayo magtatakaw, tira mo. Hello? Nagana pa na kamay sa na
nagpaltugan ti bilit kadda kano mayak mo ti stalyot ti gaya. Ito'y ayan nyo. Agin ko kuribot kano mga ruruot gadi na ipating na rabaw. Namunusin mo dato eh. Anya piniti ko na yun. Pagungaran nyo tinatay. Kaya mo dato yan. Kayo man mo kaya yun. Pagungaran nyo tinatay ng gati ko na na. Amo yun ti panangagas ti masakit. Panang pagungar mo ila tinatay. Anya na yagas. Pangarigan yagas sawa. Natay di relasyon. Sukatan nyo ti kapiya. Agungar agbyad dayjay. Langan-langan. Di pa nagkakaaruba, matay di dyan relasyon, pagumaran nyo, sukatan nyo, tipin na kawan. Nga di dyan kapsat mo, matay yung tinamnaman na awanan, nalaan na kumakumani ako Diyosan, nadamanggag ko nga mangibaga niya nga apa, walaan na kumani ako Diyosan, lanaan kang tamatay ka. Nagati mo, upay nga bibiyag, awanan tinamnama, biyagam kasano pa ng biyag, at tanang naman. Awanan ang kamakakasurutan ng agasawan, ang kalamapukawan, at pinakumbaba, biyagan niyo, at dan tulak ka na, mabalin tayo nga biyagon. Haala, di pa nang biyag, ako man nagkala dyan, nagdapo dyan, bangkayon ka, o nagdapon ka biyagon, ay nila po, Isus, di makaaramid na dyan. Nung ado tinatay, relasyon, panagkakadwa, namnama, dagitay maawananan iti ganas nga agbibiyag, mabalin tayo nga isubli, tibiyag da nga agbiyag, babaon di pa nang inspirat tayo. Dapat pala isen mo, makabiyag, ti tao. Nung nasabat na kabigatan na saya ti isen mo, ear to ear, good morning, good morning. Ngayon nakasla ka lang na kami rug-rug nga ampo, naisip kami, apa na naisip mo ito, kabigat ay umutang gaya. Ako nagmayat isip, nagmayat mo, nagpintas na badong tata. Ay, da kaya na dyan, pautang na kaisip, yes, kapakawanan. Uray pala, ang dyan isip, uray pala na dyan langan-langan, mabalit ko yung mabiyagan, ki ano daw, ki may sakin may sa. Diyan pala relasyon tayo, diyan pala panakasabat mo diyan may sana tao, doon naragsak di puso, naragsak ti itag mo, mabalim nga maikang tibiyat at nga aldaw rin nakabsak mo. Haan nga sika, mangpatay. Agsak-sabat kay pala, bigat ka, natarubang mo makaakaran. Awang pa'y ganas na mangisang, pinatay mo. Dahil di aldaw na, haan nga di tao pinatay mo, di aldaw na, niya mo na ka naman sabat ah. Kaya, isang oray pa na nag-iisang tayo, mabalin tayo tumulong nga mangbiyag kin ni Kapsa. Mabalin tayo tumulong nga mangispirar kin ni Kapsa. Oray marigregatan nga agsakitan, mabalin tayo ibang haan, at nang tulak ka ng nama. Kala natin walang-wala na tilubong na, awanan na talaga ng nama, ibagang at nang tulak ka ng nama. Kaya niya pa, nagitay ko na tayo, panangbiyag, panangpaksyat iti demonyo. Nya dede agasan di masakit panang biyag panang paksya iti demonyo. Kati ko na nagpintas da itoy. Dito ti anya naganan bunga di ayat mo anya ti kunana haan nyo haangkay nga pabayadan iti ipaayo. Haangkay nga pabayadan ti ipaayo. Wala giti admission kunana dayjay ngem ti karit na magkanya tayo kakabsat. Padasem ti agiburay nga awan ti sopapak na. Da naragragsak na nga ito nga label ti biyag day jay. No addaan ka, well and good. Alam mayat med ti patigi idi ata idi nya naganan idi pandemic ko ako may samay sa agiburay. Takitaon na mo dagitay ko. Dagitay talaga nga marigatan. Nagpapartak mo da kumari, nakalike da ka, gisupsupot da ka na, o pa nagkamas mo diragsak da. So di ko nag-commentak mo kanya da ko, alawon, basta hanggang agibulbulsa. Nalakapay no katladan to, katangod nga ng kurakot. Kasi na dyan ko na, iburay mo. Dahil dyan, nga pangalibal ti ayatan, itid mo nga awang ti supapak na. Anya ti gungkuran na dyan, ragsak na nagpaidong. Haan lang agasap ti masakit, haan mo lang biyagan di relasyon, haan mo lang comfort na kita'y marigrigatan, no di no kabaulawon nga itid, itulong di daking ka, nga awang ti supapak na, nang runa dahi kagsak mo at kasapulan, nga nga tumalibol ti ragsak, nga nga tumalibol ti pagkakaisalakan.
Iso nga napinpintas lang ano kas di kakabsat. Ang dagiti ti karit na dito ibanghelyo tayo. Diyo ko na ni Apo Jesus, haan kayo apabayadan, tiin pa iyo. Awan tangdan yo, awan ti bayad na di inawat yo, deta grasya. Wan ori nagrigata, siyak mo ti nagrigrigat, Father, yes. No sikat inikan ni Apo Diyos ti puso nga makabaol ti rigat. Siyak ti nagbasbasa, wan. No sikat ti pinalubudan ni Apo Diyos nga nakabasa. Gapo ta panagsakripisyon, grasya lang kadayjay. Itulong mo. Dayjay tinaragrag sa kapuso, dayjay tinagingin awa a puso. Ala kakabsat at natipon-tipon tayo ti daytoy nga awis, daytoy nga panag misa tayo. Ala ko no kalpasan dati nga misa, da kayo agrariyon yun, kita yun, makita yung kumaadaan biyat, di makakita kada kayo tiragsak na, masayaan. Da tayo mga agawid yung pampamilya tayo, numarignadan nga adda biyat, nga inyawid tayo, ay ko na may pintas. No kaya tayo na itid di biyat tayo itidagduma, nga awan so papak na nanak nato nga level ti pang nakaisalata. May samot ti turungan na dati Apo. No aramidan tayo amin nga banag para ti pakaiday-dayawan ni Apo Diyos. Haan nga para kanya tayo. Haan nga bukod nga pakaitantanukan automatic maitanok tayo itinagan ni Apo Jesus. Itabon daway at pasaan mo ni Tatang Bartolome. Sa agbunyag at kumpirmagin at pumunyung gab tadaraya sa sino ti mga na? Ay ubing sa mo dagito yung mga nakon ta awal sa mo laklakay ng musikang. Agatras. Ay sikat mga na. Ay 2 bulan sa mo lang agninan ka. Yung pwede mo na tumaw. 80 daw. Sikam. Ay 2 lang tawag. 80 ba out. Ano tumaw. Ay 67. Wala. Tumbat na. Tatang Bartolome niya. Tatang Bartolome, anya ti dawakem iti iglesia ti Dios. Anya ti paay ti pamatiken ka. Biyag nga agnanayon. Dahito ti biyag nga agnanayon, ti panangam mo iti napudpud no a Dios ken Jesucristo. Imbaon na dito'y lubong, pinagungar ti Diyos na Jesus kadagiti natay. Tapno ipasdek na naapo ti biyag, ken amin abanag, makita mo wenno di makita. No dawaten ti pannakabunyag mo, kayat naasawen, taligagumam ti biyag nga agnanayon. Tapno magunod mo daytoy, agbalin tanarot a pasurot ni Kristo. Da kayo nga mga anak, iti dati nga kakabsat, mabalin nyo magnapanagnagan, ang maikari dati akabsat tayo, ang mabunyagan, ken maikamong itigimong tayo. Wow, hindi kayo sama makasambat ikapso yan. Iyan ka nga'y pinasingkidan niyo, ipan nakaikari ni Bartolome, na mabunyagan, ikari yung lang ituloy yun to nga kadwaan, nga tulungan, tapno makapudno nga agbiyak, ken agserbi ken Kristo, babaan ti sao ken aramid na. Awan, gusto. Kapsot kayo sa amin ng gating dunya banal. Kung mararag tayo, Diyos ang managayakin manang nga asi unay, agyaman kamkin ka itinagan dahil ti kapsat mi, iso ang nakarik na ti kaadam, ang mangiturong kenkwa na ti panagbiag na, itanal daw sa batang na ti imatang ti iglesia, ti panangayag mo kenkwa na ang mga rakop ti pamati, ipaay mo kadi, dahil ti baro abiyag na, masarakan na ti ragsakin pang nakapno, dawatin bida ito'y gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Tatang Bartolome, awaten daga asumret ti iglesia, tapno makiranod ka kada kami ang mga daw, kadagiti makabiyag asa o ti Diyos. Welcome, palakpakan tayo. Amen. Prayer of exorcism. Manakabalin, Diyos, imbaon mo, tibugbog tong nga anak mo, tapno alawan na kami, tipan nakaadiban ti basol, ken tapno itdan na kada kami, tipan nakawaya-waya, maibagay kadagiti anak mo.
Idawdawatan mi ni Bartolome kabsat mi iso nga imay iti imatan mo asi bababawi kadagiti basbasol na nakisangal iti suliso ket sinuotan ti managdakdakes na espiritu. Dawatan mi tarok atam iti silong ti kinasipnet babaen ti panagtutuok ken panagungar ti anak mo pakirdem ka di babaen ti grasya ni Kristo ket iturong mo bayad ti panagdalyasan na dito'y abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Tatang Bartolome sungbatang dagitoy asaludson paglikod ang matlaeng ni Satanas dagiti amin nga aramid na ken dagiti amin nga ugbaw akar karina. Mamati ka matlaeng ti Diyos Ama amang nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Mamati ka matlaeng ni Kristo bugbugtong na anak na kinapo tayo, inyanak ni Birhen Maria na ilang sa iti cross na tayo ket na itanem, nagungar ka dagiti natay, ket ita adda as ito kagawi ti makannawan ti Ama. Mamati ka matla ti Espiritu Santo, ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrerenanod dagiti sa Santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar, ti bagigan, ti biyag nga agnanayon. Nabunyagak na kayo nga mga anak, ipatayo ti imo yung iti kabaganan. Ti Diyos Ama, ni Apo tayo Yesu Kristo, rinukatan na kati amin abasol, kat impaay na ken kati baro apan na kayanak, babaen ti danom, ken ti Espiritu Santo, ket inkamen na kaitigimong dagiti na santuan at tao na. Italanaan na kati Krismo ti pan na kaisalakan, makikaysa ka ko mga rod ken Kristo, analanaan apadi, propeta ken ari, ket maikamin ka itibiyag na, mairanod tibiyag na agnanayon. Nagbalin kan, ang Bartolome nagbalin kan, baro aparswa, in kawes mo ni Kristo, awatan dati puro alupot, tanda ti baro, ti apan nakayanak mo ken Kristo, ketaginayunan nga awan ulit na agingga na makadanon ka, ti pangukuman ni Apo tayo sa Kristo, tapno maawat mong ko ti biyag nga agnanayon. Amen. Nasilnagan na ka, ti silaw ni Kristo, abyat ka kumaakan kanayon, akas anak day ta silaw. Kanayon kumaasisek ka ti taginayunen, asirarang lang ti pangmati ti pusong, tapon intong may ti Apo, magitimpuyog kanto kadagiti sa santo ti langit, asumabet ken kuana. Kakabsat ituloy tayo konfirmaan ni Tang Bartolome, ni Kristo intad na ken katibaro pang nakayanak babaan ti pan nakabunyag mo ken incoming na ka itigimong dagiti anak na kita mairanod kamet ti pan nakaiburay ti Espiritu Santo kadagiti anak ti Dios dayta nga espiritu iso ti imbaon ti Apo kadagiti apostoles na iti aldaw ti Pentecostes iso ti imburay dagiti apostoles ken dagiti sunod kadagiti nabunyagan tipiksa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo ket isumat ti awatom ita pasengkedan na ti yasping mo ken Kristo ket tulungan na ka mangisaksi ti panagsagaba ipapatay ken panagungar na papiksaen na ti panakaikamin mo ti iglesia ken ti panakapagbiag mo amang patidker ti bagi ni Kristo iti sidong ti pangmati ken aya katabsat dawaten tayo iti Dios nga Ama tayo ta iburay na kumati Espiritu Santo iti dati atabsat tayo anabunyaga kabumbunyag ket pakirden na babaan kinaroy asagot na ket lanaan na tapno adda nga umasping ken Kristo nga anak na man nakabalin amin a Dios Ama ni Apo Jesu Kristo babaan ti danom ken ti Espiritu rinok atam ti basol daytoy nga anak mo
ket inted mo ken kuana ti baro abiyag. Ibaon mo kat ti Espiritu Santo ken kuana tapno iso ti katulungan ken bagnos na. Itdem kat ken kuana ti Espiritu ti kinasirib ken pannakaawat. Ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinaken. Ti Espiritu ti panangapmo ken panagraen. Punon ka ti Espiritu ti panagtamet ti ken panagamanga di tasaklang mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ipatayo man ang ti imayo iti abagan. Bartolome, awakan ti panagmalit ni kalagitisagot ti Espiritu Santo. Amen. Ti apo sa kumalunta. Mama Mimi. Kakabsat ni Bartolome, nabunyaga na, naikamangan iti simbaan tayo, naawat ng nagiti sagot ti Espiritu Santo into no. Agoray kayo! Into no at kumulgar, maawat ng tundi naputpudno ti bagi ni Kristo, kaya na nga sa uwan, kompletong tundi pa nakairandod na iti simbaan tayo, kagyaman tayo, iti dayta nga sagot, kalpasan ti, ano mo, iti tao. Wow, kalpasan ti 82 atawan na nakaamires, ala na ikamang mutlaan to. Agyaman tayo iti dayta nga grasya, napalakpakan nyo, tinakapipit ka. Congratulations na. At subligan dito ka mo, idapon nyo ti kandela. Lang, na hindi sa mo makadanon nito ka nang. Lanaan tayo sa adagaw. Ay na, laramidon tayo ti panagdato. Kumararag tayo kakabsat at nagatayo, kan nagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kan pakaigloriaan tinagan na, kan kastamet na pagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan na iglesia na, iba ay mo kadapo, tadalusan na kamday ti asakripisyo, ket iti inaldaw, degdegan na tirigtami amang gunod kinailangitan abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Abiyaman tayo iti apo at Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyento ken disso. Agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo. Isu ti verbum ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isupay ti imbaon mo aman nugbot ken mangisalakan
nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria inyon nat na dagiti ima na idi nga agtutuok kat maparumekan na ni patay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinumpal na tinaken mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka anan sa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa ati magkunami. Santo Santo Diapo a Dios dagiti amin apas di langit kandaganap mo iti pakaidaydayawam Hosana iti madaydayaw ti uman itinagan ti Apo Hosana Hosana iti pudno na Apo abi ka kinasanto ket sika ti bubuayan ti amin a kinasanto dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati babayan ti krus mo kanin ka panagungan iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti dinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken katayin paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami makiramo iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamukumati Espiritu Santo. Laglagi bang kadaapo ti iglesia manay saknap iti sa ngalubungan, kat parayo-rayon tayat na anadyusan. Laglagi bang ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga aros obispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi bang pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apagkakitaan daken kay tirupan rupa dawaten mi Apo tay paay mo met nakaasim kada kami aramidem kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyat kat magiranod kam to ken gasat ang Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ang nakaputno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwagam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin na ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Kintay umararaw iti ama, kadwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus. Kada tayo.
Amami maddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakan mo, ito'y bagakas sa dilangit. Itdan kadakam tel daw ito'y tikanen mi, tipatinayong naldaw, bakawanan met tibasol mi, akas met pamakawan mi, tibasol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, ang manugot ti suliso. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takuwang gituray panakabalin gandayo. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya naggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan no digat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan noro ti pagayatam ipaaybo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kanagbiag ken agari ida nanayon na wanting dana. Ti kapya ti ako kan kanayon kumangadda kada kayo. Adda kapya ti kaunggat tayo, agrigat ti demonyo, ya? Nugura ti adda, maragsaka. Lagpili kayo na ipaayok kapya humaan. Na ipaay tayo ti kapya, di tunggal may sa kada tayo. Kapya, kada kayo amin, kapya. Kapya. Cordero de Dios, sa may katolik masbaso, lubong, Kristen kadakang kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, Diyos may karin, may kakanya, namti may salaan sa o, mapaimbag tontay ka. Ipasang ni Tatang Bartolome tayo sa timunong komunyo.
Bumararag tayo. Apo kalpasan ti pan nakapunno mi iti daytoy nakakaskas daaw a sakramento ipaay mo kadita magunod mi dagiti makaisalakan a bunga na ket agtalinaed kami iti panagdaydayo meken ka gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ngayon bagarabi tayo, ngayon di pamilya nga agreyon nyo, alak enjoyin nyo apo, di pa nagsisinarak, bunga ko mati na unag na relasyon, ti Filipino culture tayo tayo ka, ti panagkakabagyan, ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santon Amisa, intayon iti ayat, ken kapya, ti apo. Ngayon bagarabi tayo amin apo. Yan, and